Tao. Hayop. Hindi. Oo, hindi ka. Bagay. Hindi. Pangyayari. Hindi. Parte ng katawan ng tao. Hindi. Pangalan ng tao. Hindi. Lugar. Hindi. Bagay. Hindi. Hayop. Wag wala. Pagkain. Oo. Pwede. Dessert. Pwede. Dessert. Pwede. Gelatin. Gulaman. Ice cream. Cake. Chocolate. Candy. Lollipop. Dessert. Walang coach. Gelatin Walang juice. mako-coach. Juice. Gelatin. Gulaman. Salad. Dessert ha? Dessert. Pwede. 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 Almusal. Pwede. Inuulam. Hindi. Inahanda sa pasto. Pwede. Pwede. Palamig. Juice. Salad. Cake. Cake. Nawala. Salad. Cake. Inuulam. Hindi. Niluluto. Nilalagay sa rep. Pwede. Ano ba to? Prutas? Hindi. Gulay. Hindi. Dessert. Ay, pwede. Matamis. Pwede. Pwede. Matamis. Cake. Salad. Fruit. Cocktail. Oo lang, Dad. Madidisqualify ko pag may nagsalita sa likod, ha? Salad. Juice. Kaya maingay. May prutas. Hindi. Saging. Hindi. Inuulam. Hindi. Inaalmusal. Hindi. Hindi. Inuulam. Inaalmusal. Minemerienda. Pwede. Nilalagay sa ref. Pwede. Sa freezer. Hindi. Mimitigas. Nakain ko to. May mansanas. Hindi. Saging. Banana. Ano ba to? Bread. Basta salad. Hindi. Dessert. Hinahanda sa New Year. Hinahanda sa Pasko. Sa ano. Dessert. Salad. Hindi. Ice cream. Ice cream. Ice candy. Leche flan. Ube. Huwag kayo maingay, ha? Matamis to. Matamis. Pwede. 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 Matamis. Hindi inuulam. Hindi. Dessert lang. 30 seconds. Lapit na. 24, 23. Hindi. Ayoko na. Wala na to. Oh, hawakan mo! Laglagay mo. Dessert. 1,000. 1,000. Ice cream. Ice candy. Gulaman. Gelatin. Leche flan. 7, 6, 5. Hindi na ito dessert eh.